Una nueva forma de reparar baches llegó a la Argentina. Llegó Pavetron, el primer asfalto en frío ecológico con calificación Super Pave, que ofrece mayor durabilidad, resistencia y flexibilidad. La solución definitiva para el bacheo, sin calor ni maquinaria pesada. Se aplica incluso con lluvia, sin riego de liga y con tránsito inmediato. Es 100% ecológico, no contamina a los operarios ni al medio ambiente. Se puede almacenar hasta 2 años y brinda una reparación permanente. Aplicás, compactás y transitas. Llegó Pavetron, la forma más rápida, limpia y eficiente de reparar pavimento.